Oras marihita manginang. Ta mulai acara ibadat tadi tikion. Marede mahita sian bukuede nomor 20 tolu. Saya ada satu tolu. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalad disi, alayang go halak parjahat, tarsuladit do disi, haleluya. Yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar. Mauliate hudok hami ala dipabistar ho tu hami barita na uli na manodangi rohanami. Ayalani i ubahenu tada hami ho dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami nuaing naing mangulahon lomo ni roham hami saliling dinguluon. Jalanaing martua hami bahenonmu. Say perbadiay ma rohanami marhite-hite todim, jala pargogoy mahami, mangorom hisap-hisap dohot, manggotapon roha potibyon. Say palas marohanami mangoloy ho ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mapati ni debata di minggu tasadarion, ima siap pati paupaton dohot lapatanna. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaunomari ma ulahamu nasa siulomu, alay yang goray papituhoni,
ari paradianan ni Jehovah de batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay di naunomari do di topa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasay Cina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jehovah. Ari paradianan nai jaladi perbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta de bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta di ajar nasian hatani de bata. Ikon badiado hatani de bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta, tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna, atau ongrak mangidogogo mahita tu de bata, lamang ulahon na batu patik nai. Ale Tuhan de bata, say pargogoy mahami, mangulahon na batu patik mi. Amen. Tatopo ti madosata tu arupan ni debata martang yang mahita. Ale debata nami na marasi roha jalan nabadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tu jolom, huhilala hami rikot tu asin roham di saluhut hami halak padosa. Alani ido ubahen na hupaserep hami diri nami sadariod di jolom. Jala huparhatopot hami, tung najut-jut do hami manibil sian akadalanmu nabadiai, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sia jolom, ala ni dosa nami. Aidang di halomon roham hamatian niya kapadosa, alai hamubaw ni rohana do lomon ni roham, asa mangulu. Sesama dosa, sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalosyon nami, marhite pangulo nami na sasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin roham di hami, marhite-hite panidangion dohot hagogon ni tod di parbadia, asa tarapul situturo hanami majoho, asa patun, tigor jala daulat hami, matpangalaho, bahen hasangapon di guarmu na badiai. Amen. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosata. Molo tungadong manangis na mardosa, adong do pangudiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala ibana do padengganan taringot tu dosata. Alay dadaholan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
tabige mahatan ni debata nagabetur po epistel di mingguta sadarion ima na dienes sian sada Tesalonika 5 mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 24 tadiyahama masikat soreng. Aka si paingot wele kelek hami mahamu ali akadongan tadahamuma aka namakalojahon hamu aka namanguluhon hamu marhite-hite Tuhani rodi aka napaingoton hamu. Sangap situtu marajumi hamu sida mardongan holong ni roha alani ulau nasida sai mardange mahamu sama hamu. Alai huapoi hami mahamu ale akadongan sai paingot hamuma akan naso maradat apuli hamuma aka siotik roha aju hamuma akan nagale labas marohamuna dopak saluhutna mata-matahon hamuna hasaunang dibalos manangise naroa balos naroa nadeka parahnya hamu toktong nasama hamu nang tusalu salah totong mahamu marlas ni roha unang mansadi hamu martang yang madok mauleate mahamu siala luhut nai ai ido dipangido debata sian hamu marhite Kristus Yesus unang ito pihamu todi unang lea rohamuna di panurirangon takasih hamu ma saluhutna nadengkan imatiop hamu pasiding hamuma nasa rumang ni naroa diperbadiai debata pardamai mahamu gabis tinggal jala diramoti matodimuna nang roha nang daging asayas suhasuran diharoron itu hatta Yesus Kristus haposad doi banat nama jo hamu sai pasauton na doi ima sahatna matua do na tumangihon akahatan di debata jala naupiopsa. Amin. Yesus Kristus Dino Raja Bina bakti pi amanah Magungkumi sasude Magungkumi sasude Jana sahat jomau Tui barado martuhan Mahatopo tonabe Mahatopo tonabe Debata dosa sadasa Olah Yesus do turusna Anak tu amanai Anak tu amanai Naso mereng abang sana Samarujung dongoluna Totong gonggo manai Totong gonggo manai Tahatidakon maha porsiaw tai songon nahinatidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tungo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabia siya todi parbadia adorang soabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit ipanguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau penarsilang na tua tubano toru dung detanom na mula mangulu diare patoluhon na manaik susurgo la hudur tu siamen di debata Jehovah amanai pergogo na sohatu dosani di simay bana pemamulak sogo tu tanoon
manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hato panihalak Kristen akan na badia, dohot diasan ni dosa, dohot dihatai na madok, mula mangulu sogot daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tabigima, ede puji-pujian sian korsending. Sipatanan lolong doa sohaluga galung bangir tu dia maha porusaki Sipatana lolong doa sohaluga galuk bangir tu dia maha porusaki ikon hutio Yesusi
Tabigi matiting na masa di huriata. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Horas Madihita Saluhut Amang Inang. Tatangi homa tikting di minggu tasadarion, Minggu pasapuluhon Dung Trinitatis 24 Agustus 2025. Kosong sada. Gowarni minggu tasadarion ima Minggu pasapuluhon Dung Trinitatis atau hasitolu sada ani debata. Topik ni minggu ta ima asini rohani Jahoba hot rodi saleleng ni lelengna. 02 Pertangyangan wilayah. Pertangyangan wilayah di Huriata di Bagasan Sambingguon ima sada. Hari Kamis 28 Agustus 2025 di wilayah 2 di keluarga Baharaja Marpaung Inang Ani Laura Boru Silitonga masuk pukul 10 sia WIB. Alamat Jalan Teratai 15, Blok 10, Tanjung Barat Indah. 2. Sabtu 30 Agustus 2025 di wilayah Pitu. Di keluarga 1. Keluarga Dr. Andus Sabungan Halomuan Hutapea Inang Dr. Anda Nurmaida Bodu Gurning. 2. Keluarga Irsan Sitorus Inang Romauli Irene Boru Hutapea. 3. Keluarga Andreas Wahyudi Pandapotan Hutapea Inang Angelia Kusuma Putri Boru Gurning. Waktu pukul 17 WIB. Alamat Jalan Musawarah RT 03 RW 01 nomor 5 Ragunan. 03 Pangebation Huria atau kunjungan gerejawi. Di hari Minggu sadarion 24 Agustus 2025 Borhado punguan Kor Maranata ni Huriata laho mangebati Huria HKBP Resort Suprapto. Dinalaho rapak marsaor mamuji Tuhata jalan dinalaho mangedehon kor puji-pujian di permingguan pukul 10 WIB nani ulohon ni Amang Pandinta Rijon Emsiahan STH. 2. Di hari Minggu nanengro Minggu 31 Agustus 2025 Borhado paduan suara anak Mismor Sekolah Minggu HKBP Pasar Minggu lau mangibati Sekolah Minggu HKBP Kebun Jeruk dinalaho rapak marsaur mamuji Tuhata jala dinalaho mangedehon kor puji-pujian di permingguan pukul 10 WIB nani uluhon ni Inang Pandita Rapina Ina Buana Habiahan STH. 4. Pasahaton ulos turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu nanengro 31 Agustus 2025 Dung Sidung permingguan pukul 10 WIB patupau nihuriayud odo ima pasahaton ulos turuas nihuria nama rumur 70 tahun. 05 Parhalado pensiun atau Purna Bakti. Di hari Minggu tanggal 7 September 2025 di permingguan pukul 10 WIB patupau ni Huriatado pelepasan tu amang sintua jongker si matupang SE na pensiun sian parhaladoon dung sidung jamita papungupelia do tujolo di permingguan pukul 7 pukul 10 dohot pukul 10 walu WIB tapasahat mapeliani sian las ni rohata dung sidung permingguan arian patupaho do acara ramatama di ruang serbaguna pinangido tusude parhalado utusan sian wilayah, dewan-dewan, perwakilan, seksi, asar Roma, madohoti ramatamai. 06. Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu 2025. Marpardomuan tu amplop ucapan syukur Pesta Gotilon naung merdalan di Parmingguota, pinangido matusude ruas ni Huriata, amplopita pasahat ma di Pitu Jolo Gareja, Dung Sidung Parmingguon tu inganan na di parade panitia. B. Dung Sidung Tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia. 07.
Kebaktian Padang Inahana se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Kebaktian Padang Inahana se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di Patu Padi Ari Selasa 26 Agustus 2025 pukul 9 WIB Inganan Bumi Perkemahan Cibubur 08 Festival Paduan Suara Amah HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Patupahon Festival Kurs Amah se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta ima di hari Jumat 5 September 2025 pukul 10 WIB Inganan Gereja HKBP Pasar Minggu. Andorang so dimulai kegiatan ini di Patu Pado ibadah singkat. Pemenang festivalon ima anon nagabe utusan Distrik 8 DKI Jakarta. Songan peserta lahu madohoti Festival Kur Ama se-Jawa Bali tahun 2025. 09 Dewan-Dewan. Dewan Koinonia Seksi Parupuan. PHD Gabungan Seksi Parupuan. PHD Gabungan Seksi Parupuan di Patu Padi Ari Rabu 27 Agustus 2025 pukul 15.30 WIB. Maringanan di ruang serbaguna. Nagabe tuan rumah ima ruas Parupuan sian wilayah 10 opat doho 15. Pinangi do tu ruas Parupuan asar Roma doho ti PHD on. Titingon mas sebagai gabe undangan. Seksi Naposo Bulun. Retreat Naposo Bulung di Patu Padi Ari Jumat, sehatu hari Minggu 5 sampai 9 7 September 2025. Maringanan di Pondok Kapili Resort Pancawati. Dung sidung tiktingon tabegema sosialisasi sian seksi Naposo Bulung. Dewan Marturia, Seksi Sending, Seminar Bulan Keluarga dan Kebaktian Padang. Seksi Dewan Marturia naing Patupahon Seminar Bulan Keluarga dan Kebaktian Padang 2025 ima di hari Sabtu 30 Agustus 2025 Inganan Buperta Cibubur Kem 4. Waktu pendaftaran pukul 7 sampai dengan pukul 8.30 WIB. Ibadah dimulai pukul 9 WIB. Seminar Bulan Keluarga, pembicara Dr. Sukamto Limbong, Ketua STT HKBP Pematang Siantar. Tema, Keluargaku diciptakan Allah untuk Allah. 2 Samuel 23 ayat 25. Bintang tamu, Putri Silitonga. MC, Lisma Borusi Lain dan Tasya Borusi Manjuntak. Pendaftaran boi mangisi link manang QR kode songonang tersurat di buku Warta Jemaat. Dung sidung parminggota pagi, siang do sore, tu akka keluarga nana yang mendaftar langsung, boy mama jupangi panitia di joloni pitu masuk gereja, jala boy melalui sintua wilayah. Dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia. Dak 10, dak danak na sorang. Sada, di basa-basahon tuan di batado sada danak bawa, na di hari Jumat 15 Agustus 2025, ima di keluarga Gomez Impola Purba Sarjana Hukum dan Inang Kristini Nindiawati Borsi Matupang SPSI di wilayah 8. Hipas do dak danaki songoni nang natorasna. 2. Di basahun tuhat tado sadada dana bawa di hari Minggu 17 Agustus 2025 ima di keluarga Pati Isahu Tapia SEMAK Inang Maria Astorini Boru Simanjuntak SEMPD di wilayah Sia. Hipas dodak danaki songoni dodang natorasna 10 sada ruasna ibaru mamuka mulai minggu sadarion Minggu 24 Agustus 2025 nunga di jalo gabe ruas ni huriata ima keluarga Nurma Besi Hombing. Alamat Jalan Haji Tohir nomor 2E, Lenteng Agung, Jagakarsa, Jakarta Selatan. Masuk wilayah 10 Anom, nomor registrasi jemaat 16990. Pindah sian anggota jemaat HKBP Immanuel Resort Pekanbaru 2. 12. Ruas pindah wilayah. Mamuka mulai minggu sadarion 24 Agustus 2025 nunga pindah sian wilayah 2 ima keluarga Gomez Impola Purba SH
Inang Kristi Nindewati Boru Simatupang SPSI dohor sahalak yanakon nasida Piddatu Wilayah 8 alamat Mampang Perapatan 15 nomor 26 RT 12 RW 05 Kelurahan Duren 3 Pancoran Jakarta Selatan 10 Tolu ruas napida di bagas minggu sadarion 24 Agustus 2025 nunga pida anggota ruas nihuria ima keluarga Leknar Marbun Inang Nurmaini Boru Sinaga dohor sahala yanakon nasida wilayah 8 Piddatu HKBP Jati Sempurna 14 ruas Namonding. Nah di hari Jumat 22 Agustus 2025 nunga jumoro monding amata sintua Dr. Handus Derman Sen Tambun umur 64 tahun. Hina baluhon ni inata Lindawati Boru Gurning. Alamat Jalan Purwa Utama Blok H nomor 35 Kapling DKI Cimpedak Jakarta Selatan wilayah 8. Tatanya koma asatibu tarapul keluarga Namar Sitawanoni. 15 ruas nihuriata namar ulang tahun. Saluhut ruang nang parhala doha ibu pasar minggu pasahaton. Selamat ulang tahun tuhamu saluhut ruas namar ulang tahun. Hatu tubuh dohot namar ulang tahun parsaripeon. Mamukas yang tanggal 24 sahatu tanggal 30 Agustus 2025. Guar-guar namar ulang tahun boy mata ida di buku jemaat. Hatani jahoba nagabi ojahan dilasni rohatai. Di enet dosian sada Korintus sada ayat 5 ainang gabe mamora dohamu di bagasan imana saluhut nai di sandok hatai nang disude pangatusion 10 onom ruas namar sahid tu akar ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit dirawat di jabu rawat jalan dohor akka namar sahid menahon dohor akka dohonon nami ma Saitibu ma di pasu-pasu Tuhani ma sude pangobation najinalo muna tibu malum parsahitoni. Tatanya koma nasida asatibu malum siam parsahiton daftar guar-guar ni di bagasan parsahiton boy mata ida jalata jaha di buku warta jemaat. Titing nasoji najah nahon dohot parhepengon ni huriata boy mata jaha di buku warta jemaat naung di parade ni huriata soni matik-tik dihita di bagasan samingguon tabegema sosialisasi sian parjulo sosialisasi sian panitia pesta gotilon 2 sosialisasi sian seksi naposo bulung tolu sosialisasi sian panitia seminar bulan keluarga dan kebaktian padan waktu dan tempat dipersilakan. Salam sejahtera dalam kasih Tuhan Yesus Kristus bagi Bapak Ibu jemaat seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu yang terkasih. Gereja kita HKBP Pasar Minggu terpanggil untuk melayani secara utuh bagi jemaat lokal, bagi pengembang gereja HKBP secara am, untuk gereja-gereja lainnya, masyarakat dan juga untuk dunia. Salam sejahtera dalam kasih Tuhan Yesus Kristus bagi Bapak Ibu jemaat seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu yang terkasih. Gereja kita HKBP Pasar Minggu terpanggil untuk melayani secara utuh bagi jemaat lokal, bagi pengembang gereja HKBP secara am, untuk gereja-gereja lainnya, masyarakat dan juga untuk dunia. Karena itu melalui rapat jemaat 2024 telah disusun dan ditetapkan program pelayanan HKBP Pasar Minggu tahun 2025 meliputi koinonia, diakonia, marturia, dan juga kesekretariatan. Koinonia itu membidangi 6 seksi, yaitu sekolah minggu, remaja, naposo bulung, perempuan, ama, dan lansia. Dan diakonia membidangi 4 seksi, yaitu kesehatan, pendidikan, diakoni sosial, dan kemasyarakatan. Begitu juga marturia, itu membidangi bidang pelayanan pekabaran Injil, musik, dan juga multimedia. Untuk kesekretariatan, itu membidangi tentang operasional rutin gereja, yaitu gaji sapam, OB, tata usaha,
pembayaran listrik, perawatan gedung, pengadaan-pengadaan, dengan total semua kebutuhan pelayanan kita, kebutuhan pelayanan di tengah-tengah gereja kita dalam tahun 2025 sebesar 3,7 miliar rupiah. Sementara jemaat Tuhan dari pemasukan rutin kita mengumpulkan sekitar 3 miliar. Namun sesuai sistem sentralisasi keuangan HKBP, 55% itu wajib kita kirimkan ke kantor pusat HKBP dan hanya 45% yang tinggal di gereja kita HKBP Pasar Minggu. Akibatnya dana bersih untuk operasional HKBP Pasar Minggu yang terkumpul dalam tahun ini dari dana pemasukan rutin ditambah dengan pemasukan lainnya hanya sekitar 2 miliar. Sehingga kita masih terdapat kekurangan dana sekitar 1,8 miliar rupiah. Untuk mencukupi kebutuhan ini jemaat Tuhan, kita akan mengadakan Pesta Gotilon 2025 yang telah ditetapkan dalam rapat jemaat. Dan itu akan kita adakan nanti pada bulan September yang akan datang. Dengan berbagai cara penggalangan dana. Yaitu yang pertama, Tok Ripe untuk setiap keluarga jemaat HKBP Pasar Minggu 500.000 per kepala keluarga. Kemudian dari janji iman khusus untuk jemaat yang menerima berkat lebih. Begitu juga dari bajar dan lelang. Dan begitu juga dari kupon-kupon undian. Dan persembahan amplop Gotilon yang dapat kita serahkan setiap minggu melalui kotak khusus yang disediakan di pintu depan gereja setelah selesai ibadah. Sebagaimana firman Tuhan dalam Maliaki 3 ayat 10 dikatakan bahwa Tuhan itu memanggil umatnya untuk membawa persembahan persepuluhan ke rumah perbendaharaan supaya ada persediaan makanan di rumah Tuhan sehingga tidak berkekurangan. Dan dia berjanji mencurahkan berkat kepada umatnya sampai berkelimpahan. Untuk itu Bapak Ibu jemaat Tuhan, seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, kami himbau, kami mohon, marilah kita semua jemaat terlibat aktif untuk menyukseskan Pesta Gotilon gereja kita tahun 2025 ini sebagai ungkapan syukur dan wujud kasih kita kepada Tuhan. Kiranya Tuhan selalu menyertai dan memberkati kita. Amin. Shalom. Yang terhormat Inang Pendeta Ronauli Borusinaga, yang saya hormati Amang Inang Parhalado, Amang Inang orang tua kami, serta yang saya kasihi teman-teman Apo Sebulung sekalian. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus atas kasih dan penyertaannya dalam kehidupan kita. Saya, Marcel Tobing, perwakilan Panitia Retret Napo Sebulung HKBP Pasar Minggu, tahun 2025 ingin menyampaikan beberapa informasi terkait kegiatan retret Napo Sebulung Bible Camp kami. Dalam rangka mempererat persekutuan, memperdalam iman, serta mempersiapkan hati dan diri untuk melayani Tuhan lebih sungguh, saya mengajak seluruh Napo Sebulung untuk mengikuti kegiatan retret Napo Sebulung Bible Camp 2025 dengan tema dan subtema. Tema Resolve, yaitu Renew to Serve, diperbarui untuk melayani, yang diambil dari Efesus 4 ayat 22 sampai 24. Dan subtema kegiatan retret menjadi transformasi Napo Sebulung HKBP Pasar Minggu dalam segi tindakan, perbuatan, dan perkataan dengan meninggalkan hal duniawi yang lama dan menerima pembaruan agar sesuai dengan karakter Yesus Kristus. Kegiatan retret Napo Sebulung Bible Camp ini akan dilaksanakan tanggal 5 sampai 7 September 2025, waktu pukul 21 WIB sampai dengan selesai, bertempat di Pondok Kapili Resort and Camp Pancawati Bogor. Untuk biaya pendaftaran, mahasiswa dan non-pekerja sebesar 50.000 dan untuk pekerja sebesar 100.000. Melalui retret ini, kita akan bersama-sama pertama, membangun keakraban dan kebersamaan melalui berbagai aktivitas persekutuan dan games. Yang kedua, mendalami firman Tuhan lewat sesi renungan dan kebaktian. Yang tiga, mengalami penyegaran rohani agar semakin siap dipakai Tuhan dalam pelayanan. Yang keempat, menguatkan ikatan persaudaraan di dalam tubuh Kristus.
kami mengundang seluruh Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu serta orang tua kami untuk menghimbau anak-anaknya yang tergabung dalam kategori Naposo Bulung agar bersama-sama berpartisipasi untuk ikut serta dan merasakan berkat dalam persekutuan ini. Jangan lewatkan kesempatan untuk mengalami pembaruan iman dan semangat baru dalam melayani. Untuk link pendaftaran dan kontak person dapat dilihat di Warta Jemaat. Demikian sosialisasi dari kami. Terima kasih atas perhatian serta dukungannya. Shalom, Horas. Salam. Horas ma dihita saluhuna. Oras. Na pinarsangapan inang padita Ronauli Burusinaga. Na pinarsangapan amang inang Parhaladu. Do sudia kana bertugas di kebaktian Parminggo Narianon, waktu inang di Hamuna. Ama doho inanami, nama doho di Parminggonon. Izinkan kami dari seksi Sending Dewan Marturia untuk menyampaikan sosialisasi atau informasi yang terkait dengan penyelenggaraan seminar bulan keluarga dan kebaktian Padang di hari Sabtu 30 Agustus 2025 dari pukul 7 sampai dengan selesai di Perkemahan Cibubur Kempi 4 dengan pembicara Pendeta Dr. Sukanto Limbong, Ketua STT Pematang Siantar, yang bertemakan Keluargaku Diciptakan Allah untuk Allah. Berikut kita akan mendengarkan sedikit penjelasan langsung dari Amang Dr. Sukanto Limbong melalui tayangan berikut. Tolong multimedia. Shalom Bapak Ibu, Saudara dan Saudari yang dikasihi Tuhan. Senang sekali boleh berjumpa kembali di dalam rencana besar kita untuk retreat keluarga bersama suami, istri, dan anak-anak dari gerejanya HKBP Pasar Minggu. Sebagaimana kita tahu bersama bahwa keluarga adalah lembaga pertama dan yang tertua diciptakan Allah di dunia. Tuhan belum mencipta raja dan penguasa, tapi Tuhan sudah menciptakan keluarga. Dalam kanon Alkitab dimulai dari Adam dan Hawa. 7 kali di penciptaan itu Tuhan mengatakan baik, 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 dan baik. Hanya 1 kali dia berkata tidak baik. Kalau manusia itu seorang diri saja di Kejadian 2 ayat 18. Namun demikian bukan berarti tidak menikah adalah bukan panggilan. Ada panggilan untuk tidak menikah. Tetapi sebagaimana kita tahu di dalam perkembangan dan perubahan zaman di era disrupsi ini, yang paling banyak terluka termasuk pada pandemi Covid yang lalu itu adalah keluarga. Dan hari-hari ini perceraian, permasalahan dalam keluarga itu menggempur banyak kehidupan di sekitar kita, baik di tengah gereja maupun di masyarakat. Karena itulah kita berencana untuk menggumuli satu topik, bahwa keluargaku adalah kendaraan cinta dari Allah untuk meluaskan dan membawa keselamatan itu ke tengah dunia. Dan disitulah kita akan bergumul bersama mendalami tema keluargaku diciptakan Allah untuk Allah. Hadirlah bersama-sama, kita ramaikan dan kita sukseskan kegiatan ini. Semoga ada berkat Tuhan selalu mengalir dalam keluarga kita masing-masing. Terima kasih kepada Tuhan bahwa kita adalah keluarganya sendiri. Horas. Amang Inang yang menjadi peserta kebaktian Padang ini adalah seluruh keluarga yang terdiri dari ayah, ibu, dan anak maupun perorangan dari seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu. Ada pertanyaan yang diajukan kepada panitia, apakah hanya untuk seksi sending dan apakah kegiatan ini hanya untuk seksi sending dan Dewan Marturia saja? Jawabnya tidak. Ibadah Padang ini dapat diikuti oleh seluruh keluarga
Jemaat HKBP Pasar Minggu. Adapun rundown acara sebagai berikut. Pukul 7 hingga 8.30 registrasi dan pendaftaran di Buperta. Pukul 8.30 hingga pukul 9 persiapan. Pukul 9 sampai 12 ibadah Padang terdiri dari pembukaan, sharing, diskusi, doa berantai dan komitmen keluarga. Pukul 12 sampai dengan selesai, makan siang, ramah tamah, hiburan oleh Putri Silitonga dan games keluarga. Untuk keberangkatan, jika memiliki kendaraan pribadi, silakan berangkat langsung ke Buperta. Tapi jika tidak memiliki kendaraan pribadi, panitia akan menyediakan bus yang ditempatkan di Jalan Raya Pasar Minggu berangkat pukul 6 WIB. Kami masih membuka pendaftaran sampai dengan tanggal 25 Agustus 2025 melalui link Google Form yang ada di Warta Jemaat, panitia yang di depan pintu gereja setelah ibadah pagi, ibadah sekolah minggu, ibadah siang, dan ibadah sore. Dan panitia akan membuat satu grup WA untuk seluruh peserta untuk memudahkan atau men-share semua informasi terkait dengan acara tersebut. Marilah kita doakan agar program ini berjalan dengan baik. Tuhan Yesus memberkati. Tabigema ede puji-pujian sian kor festival ama.
Apa sahak mapeliata katong sada A do sada B marede mahita sa buku de nomor 220 sia ay sada do satorusna. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin.
Huriana hina holongan di bagasan Yesus Kristus, hatani di bata di parsauran nabadia di hita di bagasan Minggu Sadarion, ima na tarsurat di buku ni parpesalmen bidu 100 tolu, mamuka maisian ayat 15, sahat rodi ayat 10 walu. Pesalmen 100 tolu ayat 15, sahat rodi ayat 10 walu, songonon ma didok disi hucahahon hamima. Songo duhut-duhut do ari-ari ni jol managalei, marbunga ibana songon bunga di ladang, ay dibolus alogo ibana, jadi dang disibe, jaladang tartada be inganan nai. Alay anggo asini rohani Jahoba sian saleleng-leleng na do, rodi saleleng-leleng na, di akan nama kabiari ibana, jala hati goran na, marnini marnono. Di akan nama ngaradoti padan binahenai, dohot patu pahon aka patikna. Ido yanggo sahatna. Amang dohot inang nawang ihuton parminggota di bagas coro ni tuhata sadarion nang madohoti marhite-hite live streaming. Hupat adaho kami ma jumolo diri nami ala ondope kami makubasi marjamita di huriat tahun dung ojak kami di hari 10 Agustus nasalbu kami padita Ronauli Borusinaga na mangalap amang padita Erhan Gabriel na baban cala di pasu-pasuho tuhatado di kami sada danak bawa kalas tolu estema nuhaeng. Dainang pangitubu na manubuhon kami boru sidabutar cala inang simatua boru simorakir. Sahat ma tabe dihita amang dot inang kami pida tugas sian HKBP Bandung Timur, Resort Bandung Timur, Distrik 10 Alu Jabar Tengdie, cala mangulama kami dihurian itu hatta HKBP Pasar Minggu. Sai di pasu-pasu tuhat tama parsaurat tatu jolanon tau duti pemuse amang dot inang songonima parti nadaan singkat sian hami horas ma dihita saluhut na huida hami sian gijangon tarbeda do parminggot tahun ala molo somal na gumodang aka ina nuaeng songon na agak gumodang aka amate boy dora hinorhon ni nanayang festival ka amate amang. Jadi moliate ma nakinung nga di patubege hotuhita. Alay narohan nami record do tajagahon nate amang do inang moladong penakin nama rekam unang jodi share alaon rahasia do peon kan ido. Aladang tayang do peatong. Anon pitor di boto halak di sondo titik na kan. Alay manang dia petahe nunga di parade ima versi terbaik. Naong di parade akadamang nakin dison, taringot tu menang atau kalah itu urusan nanti. Tapi bagaimana kita mempersiapkan yang terbaik itu yang paling penting dan utama. Amang dohot inang huriani tuhata ra boido nakin so jolo tu bagas coron itu hataon ganup hita jongjong di sorminan taida marupani pardo pahatai taida bohita rupani ate amang inang dohot akadaupung di son gabe tabereng ma bah HP mulai muncul be tanda-tanda kerutan-kerutan di wajah matua HP gitu tong nang pe saya pakai skin carry saya dipakai manang saya laudo treatment manang molongadong ubanan di jabulat tai nga saya tacayat rupani laho pasidikon tanda-tanda ketuaan alay sasitong na boy taida jala tapay hutihut dang tarpasidik kita iya umur naong dilehon ni tuhata di ida muse pamatang boy do hinorhon ni akaparsahiton hagaleon boy doi gabe lam humurang rupani alay adong donang lam martaba ate amang do inang dang alanina satabi godang mangan alay adong do ala dang boy be godang pergerakan ala hagaleo ni pamatang gabe lam berbeda dengan dulu ketika masih muda. Tungi tae bereng mamusia kaya anak kota
tabereng nasida nga bertumbuh nga gabe aka na dewasa pola do aka naong berumah tangga tahidama bah dang da anak be HP nang pe saya di rohatta akay na kotay nang penunga merdana saya hera da dope nasida dihita saya akan mek dope hidup bahen saya do ta bahen jala ta perlakukan nasida songon dana kata emang do inang karena bagi kita meskipun anak-anak itu sudah dewasa sudah berkeluarga rasanya masih seperti anak yang baru kemarin kita besarkan kita dampingi tadi dideng rupani. Asing siani amang dohot inang boido muse di partikian na parpudion pitor hatop tabege barita taringot tu aka dongata keluargata nang akan nahumalia kita. Bah ngalau HP si adui. Nungga dialap tu hatta. Bah idu dope pajupang di pesta. Nari ahai dope pajupang di parmingguon. Baru dope hami makatai. Topu tabege tarsonggot hita hinorhoni barita habot ni roha dinaung jumolo aka nah hinaholongan ni rohata manang aka keluarga manang aka nadong di humalia kita tongon di hati hasi songoni amang dohot inang takasma taboto cepek do partikian ni jolma di Portibion. Hidup manusia di dunia ini sesungguhnya hanya sementara saja dang adong na manoktong bertumbuh menjadi dewasa, tua, dan akhirnya pergi meninggalkan dunia ini. Tetapi bukan hanya orang-orang yang tua, kapanpun dan dimanapun, usia berapapun, bisa saja meninggalkan dunia yang fana ini. Karena memang kita adalah terbatas, kita adalah sementara, jepe do parngulota di Portibion. Ido na taida di turpu jamita di bagasan minggu sadarion di ayat 15 rodi ayat 10 onomon. Jadi dada holan tajaha yamang dohot inang dada holat tabotoi alai nyata doi tahilala jalata adopi di pardalanan ni nguluta. Dipakai Raja Daud do dua analogi manang metafora na sederhana. Ima didok nakin songon duhut do ari-ari ni jol managalei marbunga ibana songon bunga di ladang. Songon duhut bataboto do duhuti. Tokin tubuh subur ketika hujan datang alai dungi ro muse logo niari dunga sidumbe habis. Song-songoni nang kabunga-bungai boi doi mangerbang uli idaon alai dang sadia leleng pitor gugur doi malos doi. Jadi ibarat songon na jongjong di sormin mahita dina di pasahat Raja Daud hataon. Molo didok nakin songon duhut dohita paingoton hita do yamang dohot inang asa hita saluhutna tongon mengadopi sada hasit tongan nasai jot naeng tapasiding nangido ngataboto ni ancol mai namura malos namura matapor doi namura salpu doi alai sai naeng do di rohatta laho pasidik koni alai dipaingot mamu sehita songo duhut do jadi dang dido kate yamang do inang songon bunga di pot mulut bunga di po rupani boy do pera lumeleng tikina aleo di do songo duhut do jala boy do marhitei manang adigan sadi hari pehita borhat sian Portibion ia ro alogo namangulus pitor matema duhuti song ni manang ngulu ni colmai jala sasitong na molo didok nakin songon bunga di ladang namangerbang masai uli idaon songon ni manang saluhut aka na adong di ngolu ni colmai harta tahta keluarga hamoraon
hasangapon, hagabeon amang dohot inang, sasitong na holan songon bunga-bunga na mangerbang satok kindoy, alay disiro alogoy, boydo pitor malos, dang manok tongi saluhut na. Atong molo di analogihon, nakin ngoluta songo duhut-duhut, seperti rumput, maka angin yang meniupkan ima gobaran ni parsorion di bagasan nguluta. Gobaran ni aka namaol, gobaran ni aka parukilon. Naro, boy doi maragam bentuk manang rumang na amang dohot inang. Boy doi barita, aka barita na so apala denggan, sian akayana kota, pinoparta. Boy doi marumakon keadaan ekonomi na mulai tidak stabil. Boy doi marumakon keadaan ni rumah tanggata yang tidak sedang baik-baik saja. Boy doi marumakon nang aka haipasota nalam humurang. Hinorhon ni aka parsahiton hagaleon ni pamatang. Jala ido dang holani na humasit amang do inang dido di bagasan turpuk tahun dang tartada be inganan nai lapatan na saluhut nai salpu jalahita be laho dilupahon do boy do dang diingot portibion behita dang diingot aka tondong ta behita dang diingot aka nahina holongan ni rohata dung salpu ngoluta sian portibion itu ate amang do inang. Setiap musim, setiap zaman ada orangnya. Setiap orang ada zamannya. Ido. Jadi boy do molo nuaing hita berpengaruh ditangihon hata keta alai dang taboto manang 3 tahun. Molo dung salpu hari-hari tasian portibion. Ati do dang diingot behita. Atong salpu do sudenai amang dohot inang. Holan satok kido margati mamuse generasi tu generasi, maka tidak bisa dipungkiri kelak kita pun akan terlupakan dari dunia ini. Alaya dong do sada pangapulion di tonga-tongani realita di keterbatasan tai amang dohot inang, di kefanaata, di keterbatasan, di kesementaraan dihapuli do hita merhite hatan itu hatta di bagasan tikion. Tetapi kasih setia Tuhan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya atas orang yang takut akan Dia. Alai anggo asini rohani Jehovah sian saleleng ni leleng nado rodi saleleng ni leleng na di aka nama kabiari ibana. Unang tinggal latong ikon di underline doi, ikon di garis bawahi doi. Di aka nama kabiari ibana. Holong ni rohani de bata, asini rohani de bata kekal. Hot saleleng ni lelengna. Sian mulana sahat rodi ujungna. Dimensi waktu yang tidak terbatas. Itu amang do inang. Jadi molo jolmai saya munggilunggil rohana, muba-uba do holongna. Alay molo tu hatai dang hea mubah holong ni rohana tu hita. Molo hita boy do tadok sadarion holong rohata alay sogot ngaboy mubah be munggil sangguling obok do ini nate amang do inang. Jadi jika hati manusia itu gampang dan mudah berubah-ubah, tetapi ketahuilah firman Tuhan memberi satu kepastian bagi kita bahwa kasih setia Tuhan itu kekal selama-lamanya. Kasih setia Tuhan itu tidak pernah berubah. Adul marasing doi. Molo jol manakin tidak terbatas do ibana songon duhut-duhut. Ale tuhatai ibana do debata na alfa dohot omega. Dia ada bahkan sebelum dunia ini dijadikan. Dan dia ada di akhirnya. Dia adalah alfa dan omega. Molo didok nakindang tardada be ingananna. Dihalupahon portibio kita, dihalupahon akan nahina holongan ni rohata, alay taingo ma debata, toktong do manada hita, dakya dihalupahon hita, nanggo satokin pe, sian adupanna. Ini bukan penghiburan murahan, ini bukan optimisme yang kosong,
Karena itu biarlah sekalipun tubuh kita menua, sekalipun hubungan kita tidak tetap, tidak kekal, sekalipun keadaan kita sedang tidak baik-baik saja, ketahuilah bahwa kasih Allah itu tetap untuk selama-lamanya. Dan satu hal yang menjadi sukacita bagi kita adalah meskipun kita sangat rapuh, meskipun kita sementara di dunia ini, tapi kita diberi kesempatan untuk beroleh kekekalan melalui hubungan kita dengan Tuhan, lewat kasih Tuhan. Jadi marhite holong ni debata naso mubah-ubahi na hotro di saliling-liling nai hita na terbatason amang dohot inang hita na berlimit on gabe taruli hita disada kepastian bahwa kita akan beroleh kehidupan yang kekal. Amin. Iya to. Songon nauti suara ya teh. Memang agak jam-jam rentan doon. Iya do. Boy do agak mulai digoda oleh si bolis. Alana memang tumahabu do modum di bagas coron itu hatta. Itu kan namang do ina. Itu. Mulu dijabu budang boy modum. Alai bohama mulu dijabu di Tuhan itu masih taburu modum. Nina kan. Jadi margogo mahita amang dohot inang ya, bahwa kita punya satu kepastian hidup yang kekal bersama-sama dengan Allah. Anggo asini rohani Jehovah sian saliling-liling nado tuakana maka biari ibana rodi saliling ni lilingna. Jala diuduti musedisi jala hati goranna marnini mar nono. Jadi kasih Allah itu tidak berhenti hanya sampai pada diri kita. Ya. Tidak berhenti hanya pada hidup kita. Tetapi dia bersifat generasional. Ya. Sampai selama-lamanya. Berarti mencakup keturunan-keturunan kita juga yang takut akan Dia. Ketika Tuhan memberkati kita saat ini, maka kita percaya Dia pula lah yang memberkati anak-anak, cucu-cucu, keturunan kita sampai selama-lamanya jika kita tetap setia. Itu amang dot inang. Jadi pesan ini, firman Tuhan ini sesungguhnya menghibur tapi sekaligus menantang. Ya. Bahasa tadok mangapuli rohata gabe taboto ma. Molo pe di bagasan hagaleo nau, molo pe mardangol ngoluku, molo pe nungal matua pamatangon, jaladang hot au di portibion, alai sada na mangapuli rohaku, dang ditanoon ujung ni padalanaku, nunga di parade de bata, hasonangan na sundinggan, surgo na manoktonge, tusido sambulon ito di tamang doit inang. Jadi ada satu kepastian bahwa kita akan beroleh sukacita. Inilah penghiburan bagi kita. Kalaupun kita di dunia ini mengalami kesakitan, mengalami pergumulan. Tetapi sekaligus ini adalah tantangan bagi kita. Karena apa? Firman Tuhan katakan tadi bahwa orang-orang yang mendapatkan asini rohani debatana saleleng nililengna ima akana satia tu ibana. Mangaradoti padan nabinahenna patupahon aka patikna. Jadi ini menuntut respon iman yang konsisten dari kita. Ya. Respon iman na konsisten amang dohot inang. Dang boy holan sadarion taat setia porsea sugut daong. Sonari hot hita manoktong di padat tadi debata ale marsogut taose dang boy. Tetapi kita perlu konsisten untuk terus di dalam ketaatan, kesetiaan melakukan kehendak Tuhan. Sebab itu jangan kiranya kita menghadapi hidup ini jika dikatakan tadi kita seperti rumput songo duhut-duhut gabe dohonota daung dang songo duhut-duhut tahu. Kita ingin mengendalikan hidup kita. Nah yang tatulak rupani. Gabe tabangun menara prestasi, kita membangun, menumpuk kekayaan, kita mengejar kekuasaan dengan harapan bahwa kita membuktikan kita bukan
seperti yang digambarkan Raja Daud tadi, oh saya bukan rumput, saya tidak terbatas nih nate. Alay taingok manang sa di hari ro alogoi boy do gabe sega jala mahiu saluhut nai. Alay dang songon na padua honontong gabe menyerah. Nanti amang doinang. Dang gabe sombong, tetapi bukan juga menjadi menyerah, ya. Putus asa. Atong molo songonido, molo dang manok tong portibion, dang manok tong nguluon, terbatas do di portibion, cepek do partikianon, tuaha may iba mangulahon na kaulon ni iba. Dada gabe songoni ate amang doinang. Ya. Jangan salah memahami, mengerti, sehingga muncul pandangan bagi kita, kalau hidup ini singkat seperti rumput, ya biarlah nikmati aja hidup ini. Bisa mangolu dope gabe songoniate. Mamake na adung di hita tu kebebasan yang tidak sejalan dengan kehendak Tuhan. Kedua pandangan ini tentu kurang dan tidak tepat. Jadi dang namandok gabe pasif hita amang dohot inang. Gabe dang parduli be hita akana di portibion daong. Riko dotong di hita. Laho majalahi akana di portibion. Alay kerapuhan, keterbatasan inakin, mabahen hita, ikon gabe lang mangargahon ngulut taon. Itu amang do inang. Setiap detik demi detik hidup kita ini semakin berharga. Setiap hubungan demi hubungan kita, keluarga kita itu semakin lebih kita hargai. Di mana hidup kita ini adalah kita pakai untuk mencerminkan kasih Allah. Jadi ketika kita tahu di hidup kita yang terbatas ini, di ngolutan naso manok tongon, naso hot ro di saliling-liling na di portibion, alay tabo to adong sada na hot lahos situ juota, gabe berubah ma pandangan di ngoluta amang dohot inang. Ot sura adong persoalatan na balga, na tabay ni gabe ubalga siya Tuhani, gabe dohonot tama, dang masalah, dang paru kilono naubalga, adong do di bata naubalga natuku pangasahon laho mengadopi saluhut nai. Balik sa molo dapot hita aka pencapaian dang gabe terlena hita di sudinai, dang gabe pati bohot dirita yamang dohot inang ala taboto ma dadai na rumikot, dadai na rumikot. Jala hatiha hita agoan di akan hinaholongan ni rohata, di akan naong tajalahi na saylaon naon. Gabe taboto ma adong dosada nasohya mago sian pardalanan ni ngoluta ima tuhata namian rodi saliling-liling. Alani naparjolo naing idawot na marhite tupukon taukuhon ma na terbatas do hita. Ate amang do ina terbatas. Jadi molo songon dia penuaing hita keberadaan ta rasikop sude di pasu-pasu hot tuhata di hita natuluhai hamoraon hagabeon hasangaponi taukuhon ma terbatas tu. Alani na unang gabe gijang rohata, unang gabe tibo dirita kita dari tanah itu kan. Sian tano do permulaan di daging ta, jala mulak doi muse gabe tano. Alay molo nungga siat tano jala mulak gabe tano marroha langit sotong maon sian tano sengketa doi bayan nate. Alani napaduahon amang do inang pake matiki. Pake tiki na dilehon itu hatta. Sakidok mata do nang taboto umur ni jolmahi bisan dilehon di bata ari parasianan. Tapake ma partikiaton. Laho patupahon akan na duminggan. Tu akan na poso pilih ma. Dia do nanaing barita honon mo tu aka pinopar mo sogot. Las ni roha do kesuksesan do kebanggaan do manang penyesalan. Pilih manuaing pake matikin na dilehon ni duhatay. Unang tatunda-tunda amang dohot inang. Aka pabahenan aka ulaon na nadinggan. Tayo tong ma, atik tung sadarion ari parpudi di hita. Nang itu, aladang taboto, nakin di dok terbatas dong ulu tahun. Berlimit, atik tung sadarion do ari parpudi di hita. Jadi akamang, mau lepe songon na mau lihat juhamu akai nai di bagas muna. Etong ma,
ati itung sadarion ari parpudi. Gitu kan? Akainang, ati itung sadarion ari parpudi di hita. Orang tua bersama dengan anak-anak, nuaing tung masih gudang natora sedang marsipakulingan doi anak konna. Miris ate amang doi nang. Alay ati itung sadarion ari parpudi di hita. Alani marhadameon ma rohata. Tapatu pamana dumenggan dia naboy si ulawta sadarion. Unang jangan menunda-nunda waktu. Jadi molonakin sian jabo atar hurang marsipakulingan hamu anon mula sian bagas coroon ipakulingi mate amang do inang. Gitu. Anon mula sian bagas coroon ala taboto do singkat molo pe ibereng hamu musuh munai nasay laon dang marsipakulingan hamu senyumi hamu atong nang pe ditulak senyumunai alay nunga dibayan hamu na dumenggan. Mulak sian bagas coroon molo nakiro hita markisut markerut pardo pahatai alay anon marsisalangan hita di juluan ikon minardo pardo pahata ikon di bagasan senyum do hita tata dikon masa luhut aka parsorion manang pergumulan ni ngolutai boy doi dang selesai ate amang do inang alay tabuan madame lasni roha gogo nasian debata sian bagas corona marhite-hite hatana asa lamar gogo hita nakin adong na mensosialisasihon taringot tu ibadah padang keluarga teh pitor mendaftar matong amang doho inang ate alana disi di refresh mamu sehita di tonga-tonga ni keluarga ni halak Kristen di partikianon nalam ngali holong ni dalam mago aka kepedulian asalam taboto ma dia do lomo ni roha dohot sakap ni debata tua ka opung naong dileho debata ganjang ni umur. Mari kita refresh kembali, kita tilik kembali ke belakang. Apakah hidup kita ini sudah benar-benar bermakna? Jika Tuhan mengaruniakan bagi kita usia yang sudah bertambah tua, apakah benar iman kita sudah semakin teguh kepada Tuhan? Sotung domaon, usia bertambah, aleha porsyaon, congo-congo ni sajo. Itu kan amang do inang, alay bohama hita, laho, patu pahon lo muni rohan debata. Sukun refleksi di hita, jika hari ini adalah hari terakhir Anda, apa yang paling Anda sesali belum Anda lakukan? Molo sonari sadarion ari parpudi di hita mang doit inang, hira-hira ahama na paling tasol soli dang taulahon dope. Taingok mai, jala taulahon mai. Na paduahon sian hata ni debata di bagasan sadarion manungguli hita. Pos marohata, porsea mahita di debata, kasih Allah bersifat kekal. Kekal, maka apapun yang menjadi pergumulan kita, ketika kita sedang sakit hari ini, ketika kita merasa diri kita tidak berguna, kita merasa kita disingkirkan, dalam segala penderitaan kita, kekurangan kita, ingatlah janji Tuhan itu. Maka kita akan dimampukan untuk bertahan. Manahan mahita, rodi saleleng nilelengna, dungi ro muse debata, di ari paduhumani so nakin epistel tay cupang na mahita so marlaok par sidohot mahita di surgo hasonangan naong pinaradinay atong ahadonayeng si patupaw ta si ulahon ta asa margogo hita patupawon salu nay na barjolo nakin taradoti ma patik ni debata marhabayaran mahita dopak ibana jala toktong mamian hita di padan naong tapadaton tu debata. Jadi hiduplah takut akan Tuhan, peganglah terus perjanjiannya dan ingat lakukanlah firman-Nya. Jika tadi kita katakan kasih Allah turun temurun, maka warisan yang paling utama terpenting sesungguhnya bagi anak-anak cucu kita bukanlah harta, sebab harta naolo salpudoi, naolo segodoi saluhu namang dohot inang, naolo matahapor doi, alay dia donanaing si meme honota, dia donanaing si poda honota, dia donanaing si waris honota tua kaya nakotai, imahata ni debata, parsauran dohot debata, ido gogo laho mangadopi saluhutna nang terbatas hita alay unang mago yanggo nasasaday imatupal hanguluan na gabe jabarta unang hinorhon ni portibion
akan narikoti gabe los mago narumikot ima haluaon ni todita. Jadi ngulu tahun bukan hanya sebatas persoalan kuantitas, bukan hanya persoalan berapa lama kita hidup, tetapi lebih kepada kualitas. Bagaimana kita selama kita hidup. Toktong mahita di bagasan asido holong ni rohani di bata tajakon may di bagasan ngoluta jala parsidohot mahita haduan gabe parjabar di hara jaonna. Amin martang yang mahita. Ali tuha de bata maholiate ma di hatam na badia nagabe gugo dohot pohal ni partodion nami. Hurajumi hami Tuhan kudang naikon siadupan nami di pardalanan ni ngulu nami. Sipata boitarela hami, sipata gale huilala hami Tuhan. Alay di papos hodo roha nami di bagasan tikion. Molope terbatas hami songon duhut-duhuti, songon bunga-bunga ni duhut-duhuti ali Tuhan. Alay tong hot doha ali Tuhan. Hodo ali Tuhan di bata nami, natoktong manggonggom ngulu nami, mangaramuti hami, di saluhut pardalanan ni ngulu nami. Atong pos maroha nami, jalalas maroha nami Tuhan, lahu mangadopi saluhut na masa di tonga-tonga ni ngulu nami. Ia dilehoko di hami pasu-pasum, marhite-hite akalas ni roha Tuhan. Huingo hami matoktong madok moliate tuho, sian hodo haroroani. Molo huadopi hami ng akahasusaan di pardalanan ni ngulu nami. Kudang aka parsorion ni ngulu, parukilon, parsahiton hagaleo ni pamatang. Ale Tuhan, toktong ma, marpakirimon na mangulu hami, huboto hami ma, dang headi tadi koko hami, toktong do di asi iho hami ale Tuhan. Tuhan di bataman nami, hupasat hami ma, ngulu nami itu bagasan tanganmu. Saluhut ruas ni huriam, sian akadat danak na met-met. Pasu-pasu di bagasan ibur-ibur magodang. Dia ka na marsikola lehonon mo habisuhon hapistaran. Dia ka na mga lului parkarejoan dung sipul na sidasyan aka parsikolan na patuduhonon mo Tuhan aka na duminggan hobar tu aka parbinotoan na sidabe. Dia ka naung sihol roha na sida. Dia ka anakon ni huriam Tuhan di jodoh Tuhan. Homa na patuduhon. Patongoton akasirokap nito dinaburcu na marhabiaran dupako. Ia adong siyan tonga-tonga ni huriam naong mardongan sarepe marhasohotan alay dang dapot hagabeon di pamatang. Tuhan apeho matangan mo nagukuaso mamasu-masu bortian ni akadainang. Paso-paso ma manang sadihari lehonon mo silas ni roha di ganup keluarga Kristen di tonga-tonga ni huriam. Paso-paso nang akan natoras lau margogo di bagasan habisuhon nasiako marbuduhon akayanakon mamemehon akahat hata nauli na denggan tarlumobi hatam hata hanguluan nang aka natua-tua nami nang dileho ko umur na gajang paso-paso ngulo na sida Tuhan molope di bagasan hagaleon ni pamatang songgop aka parsahiton unang palowas gale haporsyon na sida manoktong mahot di hoali Tuhan paso-paso ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton di hagalion ni pamatang na dirawat di rumah sakit. Selomita Ivana boru tinambunan, Menarahu tabarat, Anderina Kartini boru siahaan, Tarida Yakub siahaan, Christopher pandapotan pakpahan, Rustam silain, inang nyonya si tumorang boru samosir, inang nyonya tampo bolon boru si matupang, songsoni nang saluhut na sohagora kami na dirawat manang nap mengalami pemulihan di bagas nasida ganuk marsada-sada. Jala diaka damang dainang saluhut na natongon nungha marsahit martau-taon liling na Tuhan tungho manamadulo nasida mga peho tangan mo nagukuaso na badiyay mamasu-masu saluhut proses pengobatan asa tung taruli nasida Tuhan di hahipason di hamamalum di parsahiton Tuhan di bata ama nami songsongon ni tahe, diruas ni huriam, na dibagasan habot ni roha. Hubo kami Tuhan, keluarga ni naposom, nang jumulo ni alap mo amang sintua Dr. Andus Dermansen Tambun, di ina nami na tinadikon ni damangi, inang lindawati borugurning rapdohot akaya na kon na saluhut tahe pinoparna. Tungasi maroham Tuhan,
Toktong ho nama masu-masu ngulu na sida. Paluas mana sida mangatusi nama saya di bagasan hapor siahon na tugu. Jalatung ho mamarhite-hite to dimi na mga puliroha ng pikiran na sida. Tuhan de patama nami, hubak kami nang ditangyang nami, saluhut ruas ni huriam, namarlas ni roha, di tabani umur, songsongoni ng namarulang tahun, di pardongan saripeon. Ho maale Tuhan, na lama masu-masu ngulo na sida, pasikopolas ni roha di bagasan ni ngulo na sida, asa toktong diingot, mandok mo liate tuadopan mo Tuhan. Mamaki ari-ari na pinasahat mo di bagasan biar midaho. Songsoni nang di keluarga, di rumah tangga. Lehonon mo dami na sumurong Tuhan. Lehonon mo nang lesni rohape. Atong sahat di humahami saluhut na. Nang dilaw madalani ari-ari ni ngulo nami sa minggu 7 lanon Tuhan. Dang huboto hami ahananay si adopan nami Tuhan. Alay pos roha nami. Mardong atoko. Mardalan dohoto Tuhan. Tar adopi hami do saluhut nai. Atong hupasat hami madiri nami, ngulu nami tubagasan tanganmu. Songsoni tahe Tuhan hutang yako kami, di aka ama nami nong paradihon diri na sida, laho madawhoti festival ama, di tonga-tonga ni Huriam na naing di Patupa, di Huriamon, sa distrik Tuhan DKI Jakarta. Tuhan, pasu-pasu saluhut aka persiapan pangaradeo ni aka ama nami di son. Lehonom mo din na sida, suara na uli na denggan, lehonon mudang dinasida Tuhan, hahi pason gogo, dohot las ni roha. Asa gabe puji-pujian na palasor rohama Tuhan, saluhut akan naong pinarade nasida, laos gabe pakat tidak konon disaluhut akan na ubegesa. Atong sahat di homa ngolu nami, di bagasan Kristus Yesus martangya kami. Amin. Tapuji matuhat talos tapasahat mapeliata.
pikiran lain. Dina jupangi arina ro pangurupinai ai topuno harorona pailahon holsomi sai martuaro sudena marhamengetoni asal mamur jurohata dan mau beturoni. Sai di togos debatamu rahasea idiho nameha parsoriomu asal di Yesus muhon nahol soan alamono Yesus tirohanai mako podo morong-morong ai musemai lain. Sai tok tomaroha ama debatatai ale sai totong dodi hilala arsat miroham sude. Tatangyakon ma peleata. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhu selehon-lehon na denggan doho na sa ulibasa na moliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasia kami pelianon. Pati buluhon harajaon muritonga-tonga ni huriam doho di portibion. Uhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana dilehoni tordiro di mataku osarohot gogoki rodi saluhut artaku ubasahan itu ho naso sato kuro. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadi amagoarmu, say ro maharajaonmu, say sau malomoni roham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai hon durak-durak harajaon dohon hago goon dori hasa ngapon
bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu nasian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di bata ma bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Yesus Kristus Ibu Raja, Bina Bakti Amanah, Menggungkumi Sasuring, Menggungkumi Sasuring, Jalan sahaja mau, Tu ibana domar Tuhan, Barhato poto nabi, Barhato poto nabi, Angka suruh-suruh anak, Umali yang habang sana, Pasang apun rajai, Pasang apun rajai, Nadi kijang marhuaso, Harajaon nadi tano, Mangoloi patik nai.